Su Cumandu Provinciale de sos Carabineris de Casteddu at mandadu a dae innantis un'operatzione contra a su narcotràficu. Prus a notu sos militares de sa Cumpagnia de Carbònia, chin su coordinamentu de sa Diretzione Distretuale Antimàfia de Casteddu, an eseguidu oto provedimentos, tres de custòdia cautelare, bàtoro a sos domiciliares e un'òbrigu de dimora emìtios a gàrrigu de pessones acusadas de reatos ligados a su tràficu de droga. In s'ìnteri de sas indàgines, fintzas a oje, ch'an secuestradu chentubintisete chilos de cocaina, sete de eroina, chimbantatres de hashish, unu de mariuana, barantasete armas e trechentosottantamiza euro in contante. S'operatzione at interessadu su territòriu de sas provìntzias de Casteddu, Nùgoro, Tàtari e Pisa e bidu impinnados prus de chimbanta carabineris chin s'interventu de su nùcleu elicòteros ùndighi de Casteddu. A pustis de meses de ratzionamentos e misuras istraordinàrias, su Capu 'e Susu de Sardigna torrat a respirare, gràssias a s'abba de sas ùrtimas chidas e a su manizu profetosu de sas resursas, sos invasos chi alimentan su territòriu sunt torra a sos livellos de securesa. Duncas, non b'at, non b'est prus s'emergèntzia pro s'abba potàbile, chi fit in vigèntzia dae atonzu de s'annu passadu, ma si in sos rubinetos torrat s'abba regulare su cumpartu agrìculu sichit a patire ca galu sa disponibilidade de s'abba pro sa campagna no est bastante a garantire sa programmatzione in su tempus. Su problema de sas digas b'est oramai dae tres annos, pro isòrbere sa chistione si che depen acabare sos traballos in sos acuidotos Coghinas unu e duos, infrastruturas netzessàrias pro unu trasportu ìdricu profetosu e pro minimare s'isperdimentu de s'abba in sa rete. Sa renàschida de Prata de su Càrmine in Casteddu non b'est istada, ma sa zona ruja, un'àrea a tutela afortiada, chin una presèntzia prus ampra de fortzas de s'òrdine pro cuntrastare microcriminalidade e ispàciu de droga, in vigèntzia dae capidanne de s'annu passadu, prorogada fintzas a su bintotto de frevàriu, pertocande fintzas Ruga Tàtari, Prata Matteotti e Arburada La Plàia, a su mancu at torradu fidùtzia e securesa a sos residentes e a sos commerciantes. Sun abarradas, però, brigas, burdellu e droga a de die e a de note. Cando mancat unu mese a s'iscadèntzia de su provedimentu, una parte manna de sos casteddajos pedit de torrare a cunfirmare sa zona ruja chin prus controllos puru, controllos chi in sas ùrtimas oras ch'an fatu isèrghere ses pessones. Ma residentes e commerciantes ammitin chi sa zona ruja e sos ziros de bàrdia de sas fortzas de s'òrdine non bastan pro torrare a bida a Prata de su Càrmine, Unu tempus cussu fit s'aposentu bellu de sa tzitade, como est belle semper desertu, pacas sas butecas apertas e bi nde colat peri paca de zente. E tando sos tzitadinos a s'amministratzione li proponent de afiancare a sa securesa fintzas atziones pro atirare torra sa zente. Una manta arba isterrit sos cùcuros prus artos de Sardigna. Su Monte Nibau in iberru at fatu acudire a Bruncu Spina unu pore de amantiosos arribbados dae totu sa Sardigna pro si godire s'ispetàculu de sas primas nibadas beras de su duamiza e bintises. A dispetu de sa zente su tràficu fit ordinadu e sos caminos lìberos. Sa màchina de s'Anas est intervènnia dae chito eris chin sos mezos, mescamente in sos tretos prus crìticos, in s'istatale tresottonobe de Buddusò e Correboi, in sa chentubintotto cara a Dèsulo, garantinde istradas sicuras in custu fine chida totu nibau. Non b'at àpiu incidentes, petzi sa gana de si godire sa natura, jocare su nibe e s'ispassiare fintzas chin sos lassinadojos de fortuna. Una passione, cussa pro su nibe chi est creschende in Sardigna e chi rechedet istandard de acoglièntzia e securesa semper prus artos. Sa sìndica de Fonne, Daniela Falconi, sutalineande s'importàntzia de su nibe pro sas benas e pro sa campagna, at espressadu cuntentesa manna, pròpriu pro sa securesa e at garantidu s'impinnu a sichire in cust'àndala. E su Gennargentu duncas si cunfirmat su coro de su turismu in iberru in Sardigna. Custu manzanu sa dirigèntzia de su Nùgoro Fùbalu, chin unos cantos jocadores, est andada a Munitzìpiu pro cunsignare a su sìndicu Emiliano Fenu sas craes de s'istàdiu Frogheri, iscunnortados pro sos problemas oramai crònicos de s'istrutura, custringhende dae annos e annos sos sìndicos a autorizare in dèroga cada partia jocada in su cuadrìviu. Si dae su puntu de annotu istruturale problemas non bi nd'at, pro s'istàdiu, a diferèntzia de sos campos de tennis e padel chi s'acatan in su matessi impiantu, mancat su certificadu de agibilidade. Una chistione ligada prus a chistiones burocràticas chi no a perìculos beros, ma chi at custrintu su Nùgoro Fùbalu pro su 'e duos annos in fila a pare a suspèndere sos allenamentos pro sas giovaniles. E pro cussu sa detzisione de torrare sas craes a su Comune. Unu cunfrontu però chin su sìndicu e chin s'assessora comunale a s'isport Natascia Demurtas b'est istadu e a pustis est arribbada sa detzisione, ispinta pròpiu de s'amministratzione comunale, de si che torrare a picare sas craes. Sa promissa est de un'impinnu cuncretu e lestru pro sa seguresa de su Frogheri e de un'addòbiu chin sa sotziedade su dechenobe de jannàriu.